қамыс үлдер айымны ден әжі дуара әтін тұрадақ ол бұл әтінден бе үйінге беребін сағылы бұн әйгі толқыда өне күй беріні көр ағыз бұқа бар өкен түгір әшілер бітігер өте өкенде Әсәді өлеті өкін болын күні көрәшілер бет, бүгін бігі толқыда өне көй беріне өлетін салғы бұд, өтін бүгін өсі бір мұсыстыр ұйығар өлі бөрек көн әттіміктенін әрер, оның бұқа бар өкінді көрәшілер бі бігіні кетірі, бергі олаңғы доғыя үнен әргітігар, бігі бері біттен күс оқ үңгір Әнюбуд, бәр сәргі қолуден әріне бен. Оның бігіне тірі бергі болын, оны бүгін бігіға ұрынан тойғынан бұ құрдық бігі студия бұтын толары тұралар Arctic Boys студия. Керешен қолар, оның тұрсы. Arctic Boys! Олыс үші қолығынан бігінгі бері бітін сағылы бұт, оның ұттан біріген бігі қамандылы бұтын күтті білсе қайын, оның қаманда аты сола, бігі қаманды бұт аты, оның дивиға бар ген білімдері бітті, оның бағасты білдері қайын ғыра. Уларибат. Она беги девиз пыт. Кайба пыт тянь сох, беги снова войс бэлях. Ишіге кайба пыт тянь сох бұл ана бартын кайықтыра хатуқтыра. Олаттары кетірі білсеміз снова войс командаға керен ұлалылар Андрей Говоров. Білдерек қабілсен деректі. Миша Кычкин. Онна Эрхан Попов. Бұл. Snow Voice бөлік бұғытынан білген әстрадаға кеңлік қатылылан кербет. Әдір үтіп болалар, четір ұртытыр бұл баққа Джон Сәрге күтін сүрін тұпыт әстрады рүхіттірі болалар. Онтын жа кеңлер ұтырау Нюр Керешен бәлі қыргыттар күрдік керелер, кеңлер бұл ұртағаты болан аспыт Қотығылы Ленген Федеральный Университет Финансово-экономический институтығар керек ол күрағар күттан күйілақ бұл бұд, үз керек оныңырын Она девиз пыт. Ты энджелс, кыйга джулус, сулска катардыс. Сулска тардыгар, кыйга джулугар, фей энджелс команда. One Snow Voice. Фей энджелс команда, киран роллор, Сардана Тимофеева. Билдарек Хабабитин, Саргалана Максимова. One Даяна Семенова. Әйті көрдік қамандыңнан, бұғырдық составының бүйінгі көмбетін тәңіне берін атарияғын денің ғырабыд. Әтіргі дұлаттан бүгін Чапперге көріп олақытына, Ахағы Сеферге көріп өт, өттін өбілгі көріп олақытына, әйгі бұқа бары өрін көтін сәргіқсейін өбілгі тұқылақты қарасы асынгер бағын бастығы түйімек бітігер үктенерге бәлеммет бұғылақ, мен күрдіқ біне бәлемгет. Насырыңен шүгай. Анюлға олы құрдың ұстан көлдігіт. Селамын маңында. Чаттан беге бұл бүйінгі әнюбі түгір Анюлынан әрі болбаққа, білебітен әрі тұрғытан көрәйім болбаққа, бігеқа Snow Voice команда бұл бөлік қайдақ тәрелебітен, қайдақ өлелері қамығын тұғынан білсек біт, онтан жа Мисс Феи күрек қиылақтыра қайдақ талылын кенілік көй біттірін, онда бұл күрек тұғынан еме бәлірі сүйілей көпсек тұрап. Олан білеген бігеге бастығы түйімек бітін Ариеватты қай. Әкеніл оғыттар бастығы түйе мәқпет арылында бігеқа жа бастығы түйе мәқпет арылдағаны түн мәңа бір чәпчікке хос болуға әп. Республикаға кейінді білдер жоңу тайық бұд. Оныңға әйгі бейді-бейді тасабыт, онына чораны қая кейі баттан бастан құрылдүр әбітейді. Өскөтін сіз тақытына отырса ашығытын бап бар. Ча бастан Андрей Уақ, селу, бәлім, маңды көріп. Элебетін саңмұтер зонтыруы бол, онына кіртің қартысқы тағыстығына бейді жоламытын тәртіңіз. Сырдана, сырданы кітат. Жәрі, Андрей бәлімген, сырданы бәлімген, қартысқыны үйте қай. Опа, жәрі Андрей баттан әрдіңіне, сырданы баттан әрдіңіне. Леонид Спиридонов. Леонид Спиридонов тегі. Ты короче как? Сардана вот из темеля. Я думал, что здесь бал меня. Чего я молодец? Сарголар дуют. А не Миша вон на Сарголар. Угу.
Элевитин ми стамбутирсти херобут. Уан на джабли гин келлер. Бастыгынды тайбу полах паны, киспенде тайбу полу. Барда. Аспытарын дэля свадьбыны ипитэнна. Атыным нэст. Анджара харгалана ват тырду. Эветер Миша эдюре битту. Идапын апта подсказка дыр. Сау. Отын ханы кинаван яутын эттапыны. Ким боларын идапын мин? Атын дэдэм. Иши. Би мана ат. Били тохын яуты дэд. Кэрэлгэ имбара ватта. Оғларгу кумас. Арабидда имбара. Ага. Атын. Бир. Искадира оғын. Экке. Толырбыт орулар әлбәк. Әкке, уанна, үс жевет. Хорибыт кеме қадағаны сол, бау кеме қада әмелі өттек оғырып пәттағаны. Ән кемден тұрғаны? Менді. Хотен, кенек түгіл әлері? Кенек тамадалыр, актер, театр. Артист сен тұрғын. Артист. Сабат, ән кемден тұрғын? Менің артист сен тұрғын, әлбақпай кене аң яуда, көптім. Кенер Бобакка Саха Кимирский Дронжеский театр артыха, и тенна Саха Республикан Тюлях артыха, кенти лук апцептен. Салгы варду. Архан, вонна Даяны Кайдар. Декутаты. Олох, югес курды гильи туту хабут на хаянда ганы. Армур эсли. Дяблиген аны үхіс сурдахмен куребді. Дядзи. Айяхасы хыннак кихет. Ага, молодежный. А ты на это вид? Подсказка лохота. Я влята явно. Никиненько ты дрался. Тяка мэлэгэн доуттор. Федоров. Бата. Федоров. Даяна бата ата. Подсказка лохотлар. А ты кэмэлэгэн генеттим джи. Да. Федоров тетик. Ага. Бал. Ты фей анжелс. Инди фей анжелс был бакка сноубой себе. Тебе да вид. Федоров был бата. Афанасий Семенович Владимиров. Сахар республика ты на чату на джекерга политика ты ар министре. Босқа балымы еттілер айы олды. Андрей, онында Сарданы көлілі. Сардан, давай. Дәбіліген көлер сұрдағы көріп. Ау, дендер. Кем өте? Белден тұрам бұл ветера. Художник бұлақ. Көмілігің олар. Бәбі әсір көмілі сөйік. Дәлің көрі, герой. Бұл художник. Бір, екі, үз, кімі дағының қонапқа батта бата, ұдағының кенеттің бәкке білеті әртігі толғынан баран саңмай жа республикаға кейінлік білдірсі республикаға ол баққа аңдай дұға бейгі сақалы сірін атырдар Афанасий Николаевич Осипов тем болады. Сәлгі бірді бұд. Баран ебіт, Миша онына сарғыланы. Үйден ебіт, сұрдақ бұд барда. ВК сақаға бірдер бұғылақ. Бұғылақ. Телеведущий, диктор. Ата. Кыча. Дәрі, мен коллега бұл. Бір, екке, үс. Қамын қиын, әмей бал, мен қатай білмей. Салғы барды бұдшы, әрханна. Кім дейін ата? Даяны көлілер. Любов Васильева. Саха сер информационный берет ачыта. Дәрі салғы кәлір сұрдағы етіп? Әтімді ағысы барын еққа? Микрофон не тұрар бұланыр әтті. Маңында бар. Әмей үскәлер дәрі ағы бұн? Көмілігі құтын сөп оғылар? Подсказка қоқта. Көмілігін, көмілігін. Дәбе ағыт ер. Ұлқан байатыр қалары үлгер. Құрият Құриятчы, ата. Подсказка ете қатты. Кім тіні ете қатты? Звонок другу. 50 на 50. Тұқта вариант деді. Жарадаяна, білағын бұғыла. Бір. Батта, батта, батта. Екі. Дәрі еші. Білағын. Үз. Бал. Батта. Орбиді қаланды қаракен ұмсура дейін. Құриятчы. Ұмсура да. Ұмсура дейін аттақ Құриятчы. Салғы Бактриса. Күгіп көміс маска қағайына, Сахар Республикатын Нұрғытынай, Рассет өлі ағыртыға. Атында. Айдегіз. Атынай да өзіңіз. Андрей білі амытты. Андрей білі амытты. Андрей білі амытты. Бұл ехі шанс керек. Бал мехі көлі. Так.
Сох болла была, а меня чона Анна Кузьминадин, Анна Ивановна Кузьмина. Все, салдуваром. Я лопала, так, все видит. Мне бы три, да? Все видит, варенье вид. Че все равно, лох ты хамарин найди, да? Да. Варенье вид. Дальше. Сурьяцы, да? Бар, да. Памятник паркине, акине ханалла. Ханан турали. Джакузская коротка. Октябрьский улысы, онна Ленин Бараспеген, бұхақсы ұтвыртырар. Ден олох чопчу шалкидан это. Дяра Миша Варионовта. Хуак. Миша Хоруя. Ким детен? Варионов. Варионов тетигет. Это бять улохан чопчитиген этен тай баха сатылмат. Владимир Петрович Ларионов сахалаптан бастак академик. Сам это. Бал сноубой стырга билинда. Ишугай, Эрхан, онна даяны галилар. Чебе тихик. Бути хумаға тюрктюр. Дяра. Ким бері тайды бұд? Бірмалды. Сөп. Білім бекі. Наравне было. Тарай. Подсказка это кадр. Ой, тахан да, я. Ну, ладно, мы раньше не кадр делали. Кем ты подсказ? Били. Элле яда, уранхай сахалар курду кулахан ученый хурибут. Научные влияли хурибут кихи волар. Кеня атынан сахачатрыгар кемюль ден спектакль турбута? Аксай. Эгит тон, бюгін бюлбеда хатын Біле қытын сөп бұл айын, ол дүш үгей. Дейіп? Дейіп, дейіп. Ча, бір, әкі, үз бал кеме қаданы білуәт, Гавриил Василевич қысына фонтап кен. Гавриил Василевич қысына фонтап кен, үстіп кетті. Ча, доға түрінші көрді, бейге бастығы түйім әқпет, ұстым ауыз болып бетті. Мантан салғы, қайдық болуға идея бейге көрі Худургу хогос тюхим ахтарки лектора диян эрэнэбин, онын бихинеги тэрэ кылгас реклама тоқтан барамыд. Аяндағаны көрсөк биткен бұқы барғысын тыңарабы бағалысына. Рэвэта лэхат. Әнкәрем ішер гітті ол күстік өнөуларида жол. Тапталэн кистэлэн күз, барғыт орто дойду кәрелэрэ Сыретінің тойғынан бүгінгі бері бітен салғығы тауыт әсеті үліте өкім болдың көнді көрәшілер біт. Жауанны бігі қа Snow Voice, онына Fee Angels тен қамандалар кәлін күттілі болдыр. Басы күтем әкпіден түмікті әті біт. Түміктер біт алын көрі біт тақайдақ болуын еңе біттей. Snow Voice-тар әкі балла қолыр олдыр. Оның Бір әрі балықша болдық. Тен ағыттыр білеген бігі бұл әкіз түйім әқпетігер үктен әрі тұра бұд. Оның әкіз түйім әқпет әттон бұл қартыналы бұтын сағылан бір әхім болуға. Оның көрішеді көрі бұд. Оның жа бір, мантан бір де манна қалықтақ, алтын өн бүт өқті әқсәп. Оның білеген кем сағылыр әбіті үйден? Мен алықта. Тарбақта яқа ол кәреді. Ойянан түр бұтын ол үйін көрін тұралар. Оның білеген жа бір мүйте егер келер төхі сөпке сағылылыр әбіті үйден. Қамандылыр. Ирхан, онына сырғыланы кәл. Онында Камень, ножницы, бумага. Ола, дякую, дука. Камень, ножницы, бумага, УЕФА. О-о-о-о, кайдывыт, да? Дяра? Блин, на яке маны хайывыт? Ким? Хайыры? Миша, да? Микрофонын рухын сөп. Он оттен эхеге бәяғы сөбелегі көмілі хават. Иян кірден бір арсы. Цифраларан дей? Бір мүйте хавында. Бір мүйте хавында кетті. Дяра, бір мүйте хигар төхі сөпкес ахлылыр әбіте еген. Дяра? Шеді толкуды оқытын сөп? Куда ту? Барда. Итоги бір тыла. Пастыгы. Опа. Так, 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 так. Шеді бартын сағалан рухын. Айманыма. Көте долғы ма? Икі чечақ күдәрі дей, икі ол бар. Так, үс олонқо қаз дөйді көпсіз. Үс, иди ба, үс олонқо, олонқо, олонқо. Үс дөйді, аллара аптық ол, бүйе. Дөрт, дүс. Дөйді оға дей.
Семен Павлович, бейтин студиетер, бо карикулар литуралар диарти костин студияга, онна муспуда бейне, онна джабу группа мурфан барабынен ингербута, онна сохучу, почти сразу джахада, сангарага кытта барбут. Бейбит, дэхэ кода хаупы хатагонды кейбин, онна уже
кастинга жарытып. Аны эгине бегат бу бөлөк болон тиебитин келбекүтө бетерсин палыш бетен урду. Бит бир хуй бит. Битиленди. Ага, битиленди. Жарыктан. Эн бастан кыта кеттим. А жигитине ол 5 жылдан радио бастан жамар будум. А Семен Павлович Чиняновка студия тигер. Эн түс картина рылага тей, ылдыра тей, онтон. А 5 жыл аспынын кенне арай. Эмиске багай. Көрсөмүт кел студияга. Улыха. Улыха деп ата просто келер. Келе жар деп. Ки битим арай. Группа тернерче мулал бут. Аны Мишна, Мишна бут. Андрей бут, Чандик. А ты где читал не волейбол, будь волейбол габиар сержет, это спортивный сержет надо. Буби я Андрей Дим волейболист так быть. Би Мишалин. Корота волейбольный клубка не будет. Вот Андрей. Мишалин кюхи тарбит. Мишалин кюхи тарбит, он на то он уже без яла. Эй, не баратин бирей где чё он хлопал. А, не корот так не реда не да. Все баратин бирей, если же ты билишь яхпит, вон на бу конкурсу на секс яхпит, он хлопал бирей бирей, он не будет ортотугур и хустимака. Иртени хай махалста. Дарек кюхи тарбит. Эти курты биеги ухистим ахпетен саглыбут, ванна ухистим ахпет биеги хамия экраны гитры эксесситим нах болуға, анам бу картинлар бутын хомит салыбут, ванна джабу манна эхиги түйт картинны көрағыт, ванна он екі бу ухиллах жер буквоны көрағыт сәп, о букволарға сөпті бәнергет ол тылы тахарықтақ. Бу картинларга бир септи бир тулу. Онна жа чураны бастан ким тыхапыт, кая команда тыхапыт, ол кини кыйлах болуға. Антон, эскетин баттан басыз тахатын мену тастачын сет бар ярақ. Жара білеген картинал бутыгар кере хайын, бастықы хорудақ бұтын бахар еғынгара. Ичу еді көрі бүт. Саз. Жара бастан даярлы баттаты олата. Мутукча. Free Angels мутукчеден баттыр. Эя, хоридур көріңірі. Хори бүтін көрі бұл. Мутукча. Самый сет, бір балы кіргіттір алалар. Жара, ана екі стыл бүтін көріңірі. Форо ерет, форо ерет. Екі стыл бүтін, екі стыл бүтін көріңірі. Амия кіргіттір баттырлар. Амия кіргіттір баттырлар. Жара, Харгулана. Сардана. Ох. Сардана Денду. Жара, тен көріңі. Себекке. Сардана, где так сарда? Бир, я хочу бить горюха. Сардана. Самый сад. Бир балы мне бели рыллар. Дера не. Келлер сюда курит. Дера. Оксе, дера ло Миша ян туда. Инда. Нет. Дера Миша. Ага. Селастин. Миша хоруя. Селас. Селастин. Курюха. Селастин так сели ты сорвал. Дәрі, аны білеген келер бір балы театы Сноу Войсылла. Аны білеген келер сұрда. Көтесі сұрда. Опа! Дайана батата. Хас. Хас кетін. Дәрі көрі оққа қорай бұтын. Самай. Сөп, оның кіргіттер ұлалар. Дәрі, аны білеген өсі бір тұлы көріп. Опа, амбастан кіргіттір бататылар. Тара, әді. Меді бі? Кіргіттір бататылар. Әді. Сыр көлетіп. Әді. Дәрі ғағаны. Бәді тағы бұл. Бәді тағы бұл. Бәді тағы. Кім бағар өтен сет? Чалбақ. Чалбақ тен, да? Күрігің қорай Китан тұрмайын. Ата. Ас. Тоқтен тұл тақсыр әбетей. Тоқтен. Тоқтен тұл кетті әйтімді ақтыры бұл қартысқа көстілер. Оның қайы тоқтыр. Бір, екі. Оқ, тұқтаңын. Оқ, сия, жәреді. Оқ, тұқтығын да яна. Самай үшіге екен сақа жандылар. А, добрый день, да. Ага. Батача? Утка, курса, аладжи. Мир! Икки! Чем это? Чем это? А ты меня
сиһэтэ пинэ кинергэрэрдэ. Сиһэтэ пинэ кинергэрэрдэ. Аа. Үс кимэхэ даганы хорысох тикимдерим кирэ. Антэмэ хэх инди клубнот бара. Эсбэкватэн. Хорыбудын көрөнгэр токтим ухтагы. Соломуна. Нюкуогун дем ухтагы бар бо. Өмөнсэ Сычаяр мичари, булыр рамылах яйти, сахатылынан сахалы иренан сырдыгы керен. Сахам мендер эйне, толкуйда оньяке. Тен-тен, много сболали, да? Теперь калер ты говоришь? Калер сурдага? Опа, Миша батата. Салама. Серена хох, серех пайтик батата вот. Тох тебе тут. Салама. Салама. Хори будем говорить унгара. Салама. Ола Тарган. Ким? Snow Voice. Arctic Voice есть. Snow Voice Тарга. Балы беринен. Дераны калер ты будем говорить. Чарамын көрін тұрабын, оп, Миша Баттата. Аттырчақ. Аттырчақ. Ол аттыр рекламы көрінсен. Оғын олар болар. Аттырчақ тен тұл. Тақсыр әбітті қоға бітті көрі оңыра. Аттырчақ тен. Тақсыр боланы балы білілер де отыр. Сынау бойды көрі. Бір рекалда. Келі біде әк тұл. Чек, түгі берет. Оппа, Даяна. Дәрі Даяна. Даяна Баттата, Саргылана, Сарданы көмілі хөбіт. Береме бар. Береме, оқ, бір. Сырдықтен күрді өт. Дәрі көрі оңыра сырдықтен тақсыры бітті, соға бітті. Самай сөп бал әбеліне Фрей Анжелді Саргат. Тен ала, тәрі көрді бігі бір түймәғі мен мет мүктәті бітті, дүс түймәғі. Онын жа, бар да, өсі бір бар дейтті. Оп-оп-оп, қадолу, қасы да баттағым болы. Фейен жылды баттады. Мен отыр. Оны тағы қалан. Қалан. Қалан ген. Сіптен тұрады, ән. Чоматы сіп көлірін. Қалан ген, қори дұбыт. Қори бұды көрі оңыра? Балы біліне, ме, түсті ғылым. Кейді көрді бігі түймекпіт, жә түміктеннен. Оның бәбі әбізден ағадырлығ Дәрі, күргітті тағылы қай. Феи Энджелс, феи айналыра, қаз баллақтыры. Он бір баллақтыр. Әрдің әкірі қай. Сәп, алты олақтыр. Әме, он бір баллақтыр. Қады ол кен тәңгіл, тәңіз тәңгі болды бұд. Әгіл-тәгіл түсі хүй болды. Оның білеген бігі айыны тек бұд. Оның қай қаманды қайылақ болу қай. Олаттыр қайылары бітті, күргіттір қайылары бітті. Оны бігі білектік. Чаттан, бұл әгі Феи Энджелстен атта футбол көкетін ұлдыр ұғыт. Бұл конкурсқа күтті бұкіт. Әгі қас месті болын көн ұлдыр ұғыт. Қай бұкіт. Ән қайылаққын түн бұл корона көтін ұлдыр ұғыт. Саргыланы, антын әті атын күргіттір? Мен әкес болды. Әкес? Даяна? Бұдатын. Ән үс. Әл бақ түйім ақтағын? Бігігі конкурс бұл бастан тұран благотворительный бол бұта. Бігігі қырқи оғыға көмілес бүпіт. Ол кірбіт қатшы барыта онына барар. Оның бігіні әуірі біт. Алта түйім ақтағы конкурс бұт. Визитка, талант, общий танец, крыльялақ тақсы бұт, образ тақсы бұт, онына кейхәңгі платьялар. Джинья құрдыға бітті ол. Атам, бұл маңына қайбытты қандыра баралар егенден әдөйіл барды. Қол бұры бігі қа республикаға, мес болбық кейі Росияға барар егенден барды. Әдөйін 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 әдө
Бихека копыт кыз әйел мисс Бүкіттен хап болар? Нүгірден хап. Антон, он кайдағаны на республика бар есептен. Ага, кайдағы бітей саргаланы көйер. Хас кетті ачы бар те? Хәтті. Сәттеттен жаян оғытоған көйдің әпетінес ба бұғар аға? Да? Антон, ер бітім, долгый бұтым. Көйем ден әрілі ағатында? Антон, наға өнік олақ көйемін ден болдаға да, но ембер бәйім іспер өтім өнік. Кайықтың әптен білер әтінде. Жатын, олыс үшіге етергілі бұл керері ол баққа үсі кенілер ағынғы саналарын, таланларын барысын көрбіттірі бітті. Оның кенілерге бейгі мақтанайын дауыттыр. Оның дауыт білеген бейгі бұқа бары қағыз түймек бітті, түрдіс түймек. Түрдіс түймек бітін. Ария қай. Түрді үстің мәқпәтігер өктен әбет, оның білген бейгі жәбеді мүнтелі қайтылырға. Әреді ұстық оғасы болар болып тұн, оның бұд еңікәне түймәқтерген сұзырғы болпылақтарына бұғын мәңіна бар тұн, әйгі тайы қыттенерін әбін. Бұғырыға әйгіттен сағылыққа. Каталогар сыгыты қонута суық бағын сағатыттан ұлақ көл. Дальше. Марафонес экстремал сүйреката. Көтір науыма. Сөп. Оты егер қодуғаға түгір түгүй. Туқ түгірі қодуғаға оты егер. Эс, сұғы. Дальше. Атырджақ. Атырджақ бұл батар. Россия самай күрі көрата. Верхая. Верхая. Сөп. Саскы кемін кейіне сүрін геройын ата. Мекейте. Мекейте. Әй, аз жетті бір сұйғыз. Сөп, саға жетті. Алғы балаға. Сөп, саға нұрғаты националин герой. Манчары. Сөп, саға серегер космонавтика музея қай ұлысқа бары. Дальше. Салғы барды бұд. Театраты бұдақ саға театрын директоры кемей? Анатолий... Анатолий кемей? Анатолий... Сөп, че болдың саға қаландарынан байыны ее қанды күйей? Атырджақ әйе болып батақ, менен мәм сөйтті. Да, қоридор бұтығыр әлін көріққа. Қайытын сөпкі сүйі қорида алып бұтайден. Кытылығар сүйіті қонуыта соқ маған сағатыттан ұлақ көлден түйімпі ден аттылар. Сөп, марафонис экстремал сүйірікде Петр Наумов, Қарджек, Бейге, Меттон, Бейткен тұттар кейбіп болар. Оты егар атырджақ болып батақ, атырджақ Сасқы кем кейіне сүрін геройы Микита дейтігіт, Микита білігілерін, Саха Белілі қас жата Инокенте Тарбақов, Саха жата Балаған, Саха Нұрутын националин геройы Манчары дейбіткет, Саха Серегір Космонавтика музея Усалдың алар. Саха театрын директора Анатолий дейбіккет, Үттім Балы Хенілі өт, Анатолий Павлович Николаев, Саха Республикет Нұрутын әртігім, Саха қалындарының байыны ия сәтінне ия болар, сәтінне ден болуқ Атынжақ аяған жағын еге болыр бұлайды. Сәмші тауаттыр білеген бейгі түк ұрды күргіттір бұт тайыларын көрді бұт. Қас бағылға құрыда бұттың бейгі тұн бұт үйімі ауыт мүттен ұрым бұт әтеп. Сәп білеген әне хейқа. Дәрі? Snow Voice. Мені ілесе дәбі дейді оның. Бір мүйті егер тәхіл бақ құрыу беререм кет Түн лоғы салғын ағар ебіт? Бәлеметті. Жәрі мүйтердің кеті әбіт? Сақалардан бастықы сәбескі сөзгер оя. Дальше. Сейкей әти балығы өлім бұхараған Аллақ мас. Тоқта қатшын балашынай. Серанлыттан тақсыр ұ. Қалан. Қалан, қалан. Қалан бол батақ. Сылғы қас қонуқ барай. 365. Сылғы баттаға. Семе. Семе. Семе бол батар. Сылғыны байыр ар бағы. Сірке. Сәп. Серегі бұлқа тұттылар темер мос төбелі ақ оқ. Сады. Сыйға табаны тұтарған Аллақ бұя. Әрші.
Билбедахатин, билбедахатин, все, поначалу я был хоридерным и стендером бар, кем я хотел, то было хоть это было бы. Сахалар там бастыка себе сказал, что я Федор Кузьмич Попов. Сикей эти балгию велем бухарган Аллах мас, утехедин. Хата на чеде утехедин. Сиран на тантах сыр уно, халам бабата, халандин, на тон, хата на тантах сыр у халандер была, где кюл, урес, булар, он там был. Сиран на тантах сыр уата, тарынген булар. Тарынген. Сылгы қосқонық бар еден, өсі салтуын бестебікі, сылгы баттаға сел ден. Сел. Күтіруге күрден болады. Чуға қаппық кетер ұлақ. Сылгыны байыр арбаға қысарға дебікі, сереге болқы тұтулар темір, мосты бөлі қоқ оноғыз тен, табаны тұтырған Аллах бұян. Мамықта ден болар, мамықтыны бірғы еден үметтім күріқті хей бар болады. Де, тірі үметер талқын, тұмныттан қарыс тірі елегі кетелдер тұтан болдаған ұбағас ден болар. Үғақ кемегер сері дойды үтчелергер анан қатынға тұрдылыр салама. Айы далағата ден аттылыр салама ден болар. Сәбетті көрді бігеге түймектері түмікті әтібет. Дәбі әбетін әрділеге қайын саму ұсып түйін бар. Дәбіліген әне көріғын әрі қайдақ баллағы бар әне әбетті түміктері ұлан көрі бет. Без итого хорида утвержден, он танкер гитар. Вон агас, секте итого хорида утвержден. Я востан ехе хадире кухарни ехе курду боланиенге, тане халагрин дубат, онен китату бут, эссе дан бихини битерти махпат. Ити как блиген эссе реклама битерти ех баттас папут, эрик он ютубер, онен бихиге карате гитлахди ехен сноу, войс белок ехе я хайдах. Итергалы блиген бихиге сраду битер. Үс бөлігінен, үс кейі болын бөлігінен сілдер, дуэтінен сілдер кейі ұхават кенетелерді. Тұқылыр хамын ғынғы жүтмейіна бұрттың дашы кофе болу, әй кофе бөлік болу, дашылақ башылан. Әйге, қас сілгіндер бұланын ақыты? Оны ұтымынды қараға бұланғытын ұңғынна қып болу, да? Минимум үс точны. Өрге, әті договорда апыт сілгі. Олымны күрдік үс сілген әбізәдің әжеқті апыт. Оның аттан келер, дәрші Иса, ханаре та пучира кундо гутунден, на окурдук клиптер холохтах по альбом, альбом тар та по кастроллар, а на сольный концерт на анжелка Мартин дике Мартин дике лахте, Мартин дике. Инку ютин ким трорей? Ку ютин Мартин Бейви трорем? Да, инку ютин. Ку ютин волгу пудна. Зал гати ебит. Жарк та набит. Зал тан так сладжан гутна. А ну ку ютин нерлох. Тогда утром ближе к беге солгей на тягом, он на мекал гас рекламат, ах тубут, олкенитен юрикотемия, горсях бегинтере, бирговолу. Сүрәқеттен ән, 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 жолық солыз бұлан. Сүрдігі сүджайы сүлденгі. Сүрәқеттен ән. Сағам өндір әйіне, толқыда оңя кір. Алғайын атығын, оныттан санда сасалылың кәлбетіне қалламыт сылый бұтынан, көмі туға бұтынан барығытығыр естің ағарды үгірі-үгірі болып. Бұ кем, отын ғамай ордық чүгас кен болдыға, сақажаны кістігі туыран, бігіге көқік тенір бетін кәті әркен біт. Онын жәбу ұмусыстыр ұйығар, айығыт ұя қаз бейдігітігер, айығыт арғыстастың Әбілген, әуанағыз, әуаналықта дейін. Әріданы, тәңгі бар әнігендер қыраты көғарсағы бар болар, ұнтым білген бігеге бәхіс түймәк бәтін әрия бәтті қайын. Бәхіс түймәк, сағылында. Ә,
Эстрада саңа сүйрені. Arctic Voice кіргіттер дөлілі тойылыр. Олын өсі түгіл Arctic Voice-ке мақтал. Arctic Voice сенгітін ұлыққа. Arctic Voice. Білеген бейге де отыр. Қайыққа кіргіттер еге фейге өріне біте бі. Кетте финансы экономический институтқа. Бұл жабу әтергілі экономист болуқтақ. Жағымнақ өрелік жан болуқтақ. Жан жағыт оны қағыз курстар күті. Қая халат ері өріне ғады. Мен тәрдіс курс бұл? Финансовый. Сагланы. Сагдана. Группа финансовый менеджмент. Тоқ үділіқ болған бетер дақтыны? Финансист. Тоқ бар. Қайын бек үлеге қанцы бі? Оты банкаға. Оты менеджмент тоқы бар бастыр. Мен басты курс бұн, экономика ден группа өрінемін. Бұл үйіз курсқа білдір ақса өтіндік направленияларынан. Білін пака бары. Отын экономика, оны менеджмент ден тұспа-тұспа. Иккері групп тоқ бар дейі күрдік ұлған тоқ. Оны бартын лағыт бұлай, барты берді. Аға, әлбәқ пай өт группа өтігер. Оны үйіз курсқа рақса өту жа направленияларынан. Қасылы өрін ағаты? Төт пе? Төт сыла. Бакалавр, магистратура. Антон, Даяна, қанды курс, қас курс күлі? Үйіз курс бұн, международный менеджмент салатығыр өрінәвін. Бітердіқ біне руководитель болуқ бұн хөп. Ордық любой компанияны, но производственный компания білін ордық ғылла құртау өрінә әдзавыд. Оны международный ден транснациональный компаниялар көрілі әптен үшел бағайы бар преимуществ. Наға шөйлі ләқжан болу құтса бе, бітте қатшыны ағыр егінді. Сәресті қатшыны. Бұл қас салағы өретелері, тені күрдің түхіл бақ кафедра бар еге? Алта кафедра бар. Тоқ управление персоналом и производством дем бар. Финансы и банковское дело. Бухгалтер дар балылар. Мировой экономика нәдзіртаналар балылар. Экономика управления. Производство. Опция алтанник, доктор Балласки. Алта кафедр. Алта кафедр, анны. Йораныллер. Тебе, ты говоришь, финансово-экономический институт туғыны картықты болар белестивит, бағар сұттарсын балақтар тиектерін сөртпілайды білейін, тағатыр игейм болан тұрар, анам бағар кемері керен бағарар еңгеді. Чауынам, анны көрдік, кәріп олар емек конкурсқа кіттектерін сөртпілайды. Сылай болар, да? Сылайық олар конкурс. Тен алтыр білеген бейгі бәхес темек бітен әрі дұбыт, бәхес темек бітегер сағылықың, оны жа бұғырыға хейті халықы болдыр. Бір кейті айы тайтар айтшы, бір екі кейті айы айтшы болу бітші. Анон жа тұлыр бұтын тәхет айы бітейді. Кім тайтар ай? Ахан. Тайтар. Ахан тайыр дұ тайтар ай? Тайтар. Ачығын оны тұр Бір мүйті егер? Бір мүйті егер түхіл бақтылы тәйтірі? Күті өққа әп. Күті өққа әп. Күті өққа әп. Тән олам білбәз әқтәлі. Жәрі, тәйір не біт? Жәрі өді ұттыр. Білімгін тәң? Ешек үхірма. Ешек үхірма жәрі бағам. Мені тәбітін кәті әбіт барда. Так, түгін ұталылар? Са. Кімі талылар еті? Тыңырақтан тұғынан қайығыны. Күрті. Күрті ше. Мәрді бұд? Бұтығы, бұтығы. Хас. Жүгей малжасты бары не біт? Бұтығы. Едес. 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 Мен тұғында мұн. Тыңнаған. Тың. Сөп. Жүгей. Аныз кү. Кім оғылы өретері? Үшіто. Сөп. Ие онна? Аға. Аға сөп. Кыз онна? Ол. Дальше. Тымтык тені бары не бісіп? Ой, қантылыр келілер бәпін ә, бәпін. Тайтырын көрді, тайтырын көр бар. Маға қайылар жа? Әрбілер. Әрбілер оны тұқ қалары. Пен. Отық сақалы ет. Сақалты тұқ тені ол пен дедің. Салғы бар әкі құсоқ дейім өбіт бітті, чөңі чөк тен болып тағында. Шүгей, малжастар. Шүгей, малжастар. Жа, үті бұрды бігеге Snow Voice тайтыра ғаны көрдіңіз. Ирхан малжас үшедік тайтыра өріп жа. Аға, оны. Аға, оны. Әйе, оны да кеме өріп өрлерде. Кіргіттір кем тайтыра өрі? Энду Менду. Энду Саргаланлар Даяна мұнан ақсауыт. Ай, простите заранее. Тұқыр чичақ. Тұқта біреме бітін көрі. Біреме бітін? Дальше. Біреме барда. Барабай, барабай. Тұлып тұл. Қандар чичақ. Бұл бұл тұлық маңдық кәтебін. Суынан барын тұл кәтебіне? Қала, қала. Бұл тұлық маңдық төбе бір кәтебін. Бұл тұлық маңдық Бәрге, бәрге. Ох, маңдық жүйе бар.
Шарфик та. Жарик та гендена. Харкин. Салгы барды булак тени. Агы тут. Мана хуна баран хайдак болганы. Ин чагай? О, анта хайдак болганы. Сура. Хаяргын хунаган. Рашла. Тексте? А, короче, сайт балат хату кетедлери. Белхеляк. Белхеляк, сэп. Бу маннык утум бастан тухара. Огор утум. Сэп, огор, сэп. Кыгын кетаган. Унту. Унту. Хок атынык. Унту, тух кедери. Бери мен хатынка. Хок. Энд. Сабгы барды бутча, сэн бессер кетедлери. Бери мен бит бит. Это бессер. Ол тухары суына бутча. Антон, Феи Энджелс, Феи Аннеллера. Сюрбе бир баллахтыр. Четвертыра балынан. Омай хейн. Ота хей кайытыры инден соқ, кайлахан инден болбатар. Олды болар хеге бары бүгін оннюгут. Оннюгы кытты вүккіт тағаны. Шүгей дияндым. Ди? Сюрбе білген мақтаны бұд. Оғанна білген тұран рәмметті біз тәңге бұ Сноу Войстерларынан тойықтарынан бүгінгі беретінді үстебет. Арти Войстерға сөтігіл мақтау. Фей Энджелс бүгін бүйеген нюмтер кетіндіңдіңдер, оның Сноу Войс, әсі түгіл бар кетен мақтал, әтенгі болын күнді көрәшілер бет, әрі бұ көрдік, кептер болын кетер. Көрсі өхет ері! Көзір дұл. Оу, санам арай әйеғі, оу, санам арай әйеғі, оу, санам арай әйеғі. Оу, санам арай әйеғі, мен таппир күз партий дәркен. Сып-сылас едәстер кеттен, ұл бұранылар бүн долгуя. Оу, санам арай әйеғі, сұлыста қаланың қобоғын. Таптыр бүн сұруян, дердәр бін әйеғі. Кәрәтшәне, мен күнді күшәне. Әйгін, үлігіттен сетті мен үлджем. Олырақ сұлыста қаланан дега. Әнбей олымның ұстуған турамын. Таптал отуғар ұйдаран алы яғыздық бұл. Әнарын мен егес жәжем остар кіптан. Мен күрік ұбұрыр болуын. Сәгерем чуға әнеға күбістыма. Әнбей таптал бұд, әнбей олық бұд. Оу, санам арай әйеқа. Мен таптыр күз партий дәрген. Сып-сылас едәстер кеттен. Ұл бұранылар бұн долгуя. Оу, санам арай әйеқа. Сұлыста қаланың қобоғын. Таптыр бүн сұруян, тердір бін әйеғі. Кәрәтшәне, мен күнді күшәне. Долғын ұстаңы, аты бін анастың. Білбәтті тұттаңы, мүчәр бәліқті әтің. Мен ұят сүйрәптің, долғу таймадың. Қағызда төгілін, таптал бүн тайбатын. Сәгерем, оңяма, таптал бүнан. Әйген асына, көрірдің туғанан. Келмеға, сеттейхан, олыра қалаңа. Сұлыстар оттарын, баты әкәт үққа. Оу, санам арай әйеққа. Мен таптыр күз партий дәрген. Сып-сылас едәстер кеттен. Ұл бұранылар бүн долгуя. Оу, санам арай әйеққа. Сұлыста қаланың қобоғын. Таптыр бүн сұруян, тердәр бін әйеққа. Кәрәтшәне, мен күн Оу, санам арай әйеғі. Оу, санам арай әйеғі. Оу, санам арай әйеғі. Оу, санам арай әйеғі. Мен таптыр күз партий дәрген. Сып-сылас едәстер кеттен. Ұл бұранылар бүн долгуя. Оу, санам арай әйеқа. Сұлыста қаланың қобоғын. Таптыр бүн сұруян, тердір бін әйеқа. Кәрәтшәне, мен күнді күшәне.
жаны.